тӑватпӑр-и? Тӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑра Ҫеҫпӗл Мишшине манма ниепле те май ҫук-тӑр пирӗн халӑхӑн. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн халӑхӑн чӗри пек тапса тӑрать. Вӑл халӑхӑн хӗлхемӗ пек, вӑл халӑхӑн кӑварӗ пек ҫунса тӑрать, ҫулӑмӗ, вучахӗ пек тӗнне сирпӗтсе тӑрать. Ӗмӗр-ӗмӗр хушши пирӗнпе пурӑнать. Мӗншӗн тесессӗн вӑл каланӑ кашни сӑмах, вӑл ҫырнӑ кашни сӑвӑ, унӑн шухӑшӗсем те, унӑн ҫырӑвӗсем те пирӗншӗн ҫав тери хаклӑ япаласем. Вӗсем пирӗн чун-чӗрере упранаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Ҫеҫпӗлӗме эпир самантлӑх та хамӑр ӑш-чикрен, чӗререн, чунран уйӑрма, кӑларма пултараймастпӑр. Вӑл пирӗн ҫӑлтӑр пек ҫиҫсе тӑрать, вӑл пирӗн хӗвел, вӑл пирӗн уйӑх каҫхине тӗттӗм вӑхӑтсенче. Ҫавӑнпа та Ҫеҫпӗл чунӗ, Ҫеҫпӗл сӑмахӗ, Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ пирӗншӗн чӑнах та вӑл яланах ҫутӑ, вӗри, чӗрӗ, хӑй калашле лучше шанчӑк. Ҫеҫпӗл для чувашского народа и должен стоять не только для чувашского народа, и для всех других. Вечное, живое и живое слово, вечно пламенный такой сильный огонь, и, как сам он говорил, горячее, пламенное сердце было у Ҫеҫпӗля, поэтому мы его не забываем, мы его храним в сердце, все время сердце храним, потому что наш классик, наш основоположник, наш великий поэт чувашского народа вечно в нашем сердце живет. Выля, тӗнчине гений килнӗ, Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ. Нумай чухне тарӑхатпӑр, нӑйкӑшни те пулать, но пулаҫҫӗ савӑнмалли кунсем. Пирӗншӗн паянхи кун савӑнмалли кун, пирӗншӗн Яковлев ҫуралнӑ кун савӑнмалли кун, Хусанкай, Константин Иванов ҫуралнӑ кун савӑнмалли кун. Сӑлтавӗсем пур савӑнмалӑх кӑҫал. Хусанкай ҫуралнӑранпа 110 ҫул тултарнине паллӑ тӑватпӑр. Тӑван ялне кайса килтӗмӗр, тӑван районӗнче пултӑмӑр. Академи драма театрӗнче мӗнлерех уяв пулчӗ. 100% чӑвашла уяв пулчӗ Академи театрӗнче, ун пекки тахҫанах пулманччӗ. Тата эпир хамӑрпа ҫеҫ киленсе пурӑнмастпӑр вӗт чӑвашсем. Эпир тӑванла халӑхсемпе те туслӑ. Нумаях пулмасть Кайсын Кулиев, Балкар халӑх поэчӗ, Ленин преми лауреачӗ, ытти премисен лауреачӗ 42-мӗш ҫулта Шупашкарта эвакогоспитальте ҫуралнӑранпа сипленнӗскер 42-мӗш ҫулта 100 ҫул тултарчӗ. Шупашкарта паллӑ турӑмӑр, лайӑх уяв пулчӗ. Гена, ҫапла Геннадий Аркадьевич, тутарсем килчӗҫ, Балкартан килчӗҫ пирӗн пата. Кайран Сарпипе кайса килтӗмӗр эпир унта. Тӗнче шайӗнчи уяв пулчӗ. Азербайджанран пынӑ хӗрарсем, Кыргызстанран пынӑ, Казахстанран пулнӑ, Турцирен пынӑ. Чи пахи эпир пынӑ чӑвашсем. Ҫавӑн пек пурӑнмалла, туслӑ пурӑнмалла пуринпе те. Ну, ҫапах та хамра юратмалла. Хамра юратмасан пире никам та юратмасть. Нумай тӑсса ямастпӑр паян. Тепӗр хут калатӑп, савӑнӑҫ кунӗ паян пирӗншӗн. Ҫеҫпӗл килнӗ тӗнчене. Тавах Канаш тӑрӑхне, тавах Ҫеҫпӗл ялне. Паян делегаци тухса каять ҫак савӑнӑҫлӑ митинг хыҫҫӑн Канаш тӑрӑхне. Шӑхасанта кӗтеҫҫӗ пире, Ҫеҫпӗл ялӗнче кӗтеҫҫӗ. Пуҫласа паян Ҫеҫпӗл ялне Шӑхасана пырать Юрай ансамбль. Айтӑр-ха тав тӑвар вӗсене, алӑ ҫупса вӗсем тин кӑна пире юрласа савӑнтарчӗҫ. Ульяновск облаҫӗнчен Чӗмпӗртен фольклор ансамблӗ тухса килнӗ вӗсем халь ҫулта. Олег Николаевич Мустаев сире салам калама ыйтрӗ. Нумай калаҫмӑпӑр, анчах та чӗререн калаҫатпӑр. Чи малтан эп сӑмах парасшӑн тӗлӗнмелле пултаруллӑ чӑваш каччине. Вӑл пирӗн культура министерствинче ӗҫлет, этноконфесси пайӗн пуҫлӑхӗ пулса. Эсир курсассӑн вӑл баян мӗнле каланине, эсир тӳнсе каятӑр. Кирилл Николаевич Павлов, культура министерствин этноконфесси пайӗн пуҫлӑхӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑвансем, хаклӑ юлташсем. Добрый день, дорогие друзья. Позвольте от имени Министерства культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики лично, от министра культуры Константина Геннадьевича Яковлева приветствовать вас на сегодняшнем торжественном мероприятии, которое посвящено 118-летию со дня рождения великого чувашского поэта Михаила Сеспеля. Меня переполняет чувство гордости за то, что в нашей родной истории есть такие великие люди. Я искренне уверен, что наша молодежь сегодняшнее достижении своих высоких амбициозных целей будет вдохновляться творчеством Михаила Сеспеля. Анчах та сире килнӗшӗн паян пысӑк тав. Чунтан-чӗререн сире сунатпӑр телей, ӑнӑҫу. Уяв ячӗпе тавтапуҫ. Халӗ эпӗ тулли кӑмӑлпа сӑмах парасшӑн Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн ректорне, хисеплӗрен те хисеплӗ Владимир Николаевич Иванова. Нумай ҫул вӑл министр пулса ӗҫлерӗ. Вӑл министрта ӗҫленӗ чухне шкулсенче, уйрӑмах хулари шкулсенче чӑвашла вӗрентес ӗҫ питӗ ҫӳллӗ шая ҫӗкленчӗ. Халь те ыйтрӑм Владимир Николаевич теп, Ҫеҫпӗле каймалла. Хальхинче студентсене, ҫамрӑксене Юрай ансамбле илсе каяс килет теп. Хаваспах терӗм, автобус та паратӑп терӗ, хаваспах терӗ. Кӗтсе илер. Владимир Николаевич. Юлташсем, тӑвансем, пурне те уяв ячӗпе. Пӗр шухӑш кӑна ӗнтӗ ҫуралать ҫак кун. Ҫеҫпӗл ҫамрӑкӗсем, каччисем пулсассӑн, эпир такӑнсассӑн та вӗсем пире ал парса тӑратма пулӑшӗҫ. Такӑнсах кайсах ӳксессӗн Ҫеҫпӗл те, Петӗр Хусанкай та, Геннадий Николаевич Волков та чуна ҫирӗплетсе мала пурӑнма сывлӑх парӗҫ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, ҫамрӑксем пулсассӑн, педуниверситет пулсан, шкулсем пулсассӑн малалла пурӑнатпӑр. Ҫеҫпӗл ӗҫӗ пӗтмест, Ҫеҫпӗл тӗнче юлмастпӑр. Уяв ячӗпе. Яковлев ҫуралнӑ кун, Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ кун, Иванов ҫуралнӑ кун, пирӗн пӗрле пулмалла, Хусанкай ҫуралнӑ кун. Эпир тӗрлӗ чӑвашсем, тӗрлӗрен эпир, пӗр пек пулмалла та мар пирӗн. Анчах та пире пӗрле пухакан ятсем пур, сӑваплӑ ятсем. Сӑмах илет чӑваш халӑх ҫыравҫи, чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Кибеч, Каргашин Анатолий Ильич. Вот, сразу в частностях, может быть, мы кӑштурӑхлах тапхапӑр. Но пысӑк ӗҫсем пур-ҫке, пысӑк тӗллевсем пур-ҫке-ха. Ҫав пысӑк тӗллевсене пурнӑҫланӑ чухне пӗрлешӳрен лайӑххи нимӗн те ҫук. Уйрӑмшарӑн эпир ҫук. Ҫухалса кайма та пултаратпӑр, йӑнӑшӗсем те нумайрах пулма пултараҫҫӗ. А пӗрле чухне кунта аван. Ну, Ҫеҫпӗл ҫинчен каламан сӑмах юлман та пуль ӗнтӗ ку таранччен. Вот, пӗлменни те юлмарӗ пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эпир халӗ тепӗр хут вӑл кам пулнине, ун виҫи мӗнлерех шайрине ӑна эпир чунпа туйса илсе тӑратпӑр, ӳтпе, пӳпе, клеткӑпа. Вон халь кунта тӑраҫҫӗ мӗнле. Пирӗн председатель те килнӗ кунта, писательсен союзӗн, Юрий Семенович те кунта, конгресс та кунта, ентешлӗх ертӳҫи Тарасов та кунта. Эпир канашсем пирӗн савӑнмалли кӑна юлать пирӗн. Ак Лидия Ивановна кунта, Филиппова, Тӑван Атӑл хуҫи. Савӑнмалли кӑна юлать. Халь Ҫеҫпӗл те Константин Иванов та пирӗн ҫуласа вӑхӑтра эсир ҫавӑн пек ҫапла касассӑн Абовкӑпа пуҫласа ярсассӑн Ч. Чичканов патне ҫитиччен кашни буквӑпала пирӗн пӗрер поэт, пӗрер ҫыравҫӑ, пӗрер драматург, унта Асамачӗ те пирӗн унта, Николай Максимов та пирӗн унта, тӗрлӗ темӗн чухлех вӗсем пирӗн. Юрий Артемьев те, Абрамов Валентин мӗнлеччӗ пирӗн, пирӗнпе пирӗн ҫумра тӑратчӗ. Мӗнле ырӑ ҫынсем вӗсем ҫапла. Ну, эпӗ каласшӑн, ентешлӗх пӗрлех ӗҫлесе пырать. Эпир юлашки вӑхӑтра Ҫеҫпӗл ятне, сумне татах ҫирӗплетес тесе вот Остер хулинче палӑк уҫрӑмӑр питӗ лайӑх мрамортан, йӑмра лартрӑмӑр, йӑмри ӳсет иккен. Вот музейӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Халь унтан Константин Иванов йӑхӗ тапранса кайнӑ Пайкилт ялӗнче унта эпир парк лартрӑмӑр ҫине тӑнипеле. Ага, мӗн ятлӑ парк терӗм? Константин Иванов ячӗллӗ поэзи, поэзи паркӗ. Вот, унта питӗ тӑрӑшрӗҫ пирӗн Асамат та, Лидия Ивановна та, Юрий Алексеевич Тарасов лартса кайрӗ. Питӗ халӑх тухнӑ. Тепӗр 4-5 ҫултан унта питӗ илемлӗ парк ешерме пуҫлать. Вот ҫавӑн пек пӑхатӑм, пӑхатпӑр та. Вара юлашки вӑхӑтра тепӗр хыпар. Тин ҫеҫ Киевран пысӑк делегаци килсе карӗ, 5 ҫынран. Вӗсене пирӗн паллӑ министр, культура министрӗ Константин Геннадьевич йышӑннӑ. Вӗсен тӗллевӗ ҫавӑн пек. Ҫеҫпӗл Мишши юлташӗпе пурӑннӑ ҫурт упранса юлнӑ кивӗрех ҫурт. Ҫав ҫурта мӗнле те пулсассӑн илсе ӑна пӑртак чун кӗртсе каллех тепӗр чӑваш кил-ҫурчӗ манерлӗ ӗҫ туса йӗркелесе ярасшӑн вӗсем. Вот каллех тепӗр пысӑк ӗҫ тухса тӑрать халь пирӗн тӑвансем ҫак пирӗн умра. Ҫапла вара кашни мӗн ҫул пулӑшма пултарать, ҫак ӗҫе явӑҫма эп сире чӗнсе калатӑп. Ахаль сӑмах мар. Эпир тытӑнсассӑн тем те тума пултаратпӑр. Ҫапла пултӑр-и? Ҫапла пултӑр. Литературӑмӑр питӗ пуян пирӗн. Вот Сарпипе Кабарда-Балкар Республикине кайса килтӗмӗр. Паллах, вӑл пысӑк халӑх мар, балкар халӑхӗ 120 пин кӑна ӗнтӗ вӗсен. Но Турӑ вырӑнне хураҫҫӗ, паллах, вӗсем Кайсын Кулиева. Унта мӗнле музей, тӑван ялӗнче Кайсын Кулиев патне 100 утӑм ятлӑ асӑну комплексӗ уҫнӑ. Кайсын Кулиев пирки кам мӗн каланӑ, ҫавсене пӗтӗмпех мрамор ҫине, гранит ҫине ҫырнӑ. Анчах та танлаштарса пӑхатӑп та эп хамӑрӑн поэтсене, каҫар та тархасшӑн, пирӗнни пек поэзи тата камӑн пур-ши? Пирӗн поэзи тутарсеннинчен те хӑватлӑрах, пуянрах, пушкӑртсеннинчен те, ыттисенчен те. Ҫеҫпӗл хӑй мӗне тӑрать, Иванов хӑй мӗне тӑрать, Хусанкай хӑй мӗне тӑрать, Элкер, Митта, мӗн калаҫмалли унта? Халӗ сӑмах илет Раиса Сарпи. Ман шутпа Балкара кайса килсе вӑл манран та ытларах савӑнчӗ. Ҫамрӑкланса таврӑнчӗ 25 ҫул. Кӗтсе илер Раиса Сарпи, Ҫеҫпӗл преми лауреачӗ. Мухтав Сарпие. Балкар ҫинчен ҫырнӑ сӑвӑсене вырӑсла хайларӑм. Вӗсене пичет халилерӗ парнелесе хӑвартӑм. Паян ирхине тӑнӑ-тӑман манӑн пӗчӗк сӑвӑ ҫуралчӗ. Ҫакӑнти юлташсене те, Ҫеҫпӗл ялӗсене те пӗтӗмпе пӗр Ҫеҫпӗл хӑвачӗпе ҫӗкленнӗ сӑвӑҫсем. Салам сире, ҫеҫпӗлҫӗсем! Пурнатӑр пурнӑҫа пӗлсе, йывӑрлӑха терте ҫӗнсе, пур халӑха мала чӗнсе, Ҫеҫпӗл ятне ҫӳлтен ҫӳле. Ҫӗклетӗр шав ҫуллен-ҫуллен, пӗрле ҫӗклетӗр хӑвӑра, Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ йӑвӑра. Телейлӗ эсӗр, ҫеҫпӗлсем, Ҫеҫпӗл виленӗ ҫут хӗлхем. Сирте сӳнмен, хӑват илет, мӗнпур тӗнче кунта килет. Хӑватланма та ҫуталма, малти шайри ретре пулма. Сире курсан пурнас килет, Ҫеҫпӗл вутне чӗре илет. Ҫеҫпӗлҫӗсем, сире мухтав, хисеп те чыс, рехмет те тав. Эсир пуртан ҫут шанчӑк пур, Ҫеҫпӗл чӗлхи пурнать сатур. Пӗтермӗпӗр тӑванлӑха, пӗтермӗпӗр чӑвашлӑха, пӗтермӗпӗр ҫеҫпӗллӗхе, Ҫеҫпӗл Мишши пирӗнпе ӗмӗрлӗхе. Ырлӑх-сывлӑхра пулӑр, телейлӗ пулӑр, чыс та мухтав сире. Тав ҫакӑнта килнӗшӗн. Чӑнах та ҫак Ҫеҫпӗл Мишши патӗнчи вырӑн вӑл чӑвашсене, сире курма, чуна хавхалантарма сӑваплӑ вырӑн. Тав. Нумайӑшӗ пӗлетӗр пулмалла, нумаях пулмасть Чӑваш наци конгресӗн черетлӗ аслӑ пухӑвӗ пулса иртрӗ. Паллах, эпир вӑл конгресран ытларах кӗтнӗччӗ. Пире хумхантаракан ыйтусене уҫӑмлӑн, татӑклӑн хускатасса кӗтнӗччӗ, анчах та кӗтсе илеймерӗмӗр. Ҫамрӑксем пӗлетӗр, халь кӗтмен ҫӗртен Раҫҫейри вырӑс мар халӑхсем валли пысӑк инкек сиксе тухрӗ. Пирӗн чӗлхесене пуласлӑхсӑр хӑварасшӑн тӳре-шара. Эпир кунпа килӗшме пултараймастпӑр, килӗшме пултараймастпӑр. Нумаях пулмасть чӑваш интеллигенцийӗн пӗр ушкӑнӗ Путин ячӗпе ҫыру ҫырчӗ. Эп пӗлнӗ тӑрӑх чӑваш халӑх сайтӗнче Плотник ӑҫта пирӗн ӑна лартнӑ. Унта нумай ҫын алӑ пусрӗ тата та пусмалла. Тутарсем питӗ ҫине тӑрса кӗрешеҫҫӗ тӑван чӗлхи пуласлӑхӗшӗн. Пушкӑртсем питӗ ноябрӗн 27-мӗшӗнче Уфара пысӑк пуху пулмалла ҫак темӑпа. Мана унта чӗнчӗҫ, эп паллах каятӑп унта. Кӗтмен ҫӗртен, инкек ҫук ҫӗрте инкек туртса кӑларчӗҫ пирӗн валли. Кама чӑрмантарнӑ ку таранччен чӑваш чӗлхи, тутар чӗлхи, пушкӑрт чӗлхи? Кама чӑрмантарнӑ? Мӗне кирлӗ пулчӗ ҫакна тумашкӑн? Прокурорсем халь шкулсенче, эп пӗлнӗ тӑрӑх, унта чакаланаҫҫӗ, ӗҫсӗр аптранӑ пек. Ун пек юрамасть. Иван Яковлевич Яковлев каланӑ, вырӑс чӗлхи тӑван чӗлхе вырӑнне мар, вырӑс чӗлхи тӑван чӗлхепе пӗрле тесе. Эпир вырӑс чӗлхине хирӗҫ мар, хирӗҫ пулма та пултараймастпӑр. Анчах та кун пек Мускав политикине, Кремль политикине эпир ырлама пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксем сиртен килет. Кирлӗ пулсассӑн эсир те хӑвӑрӑн сӑмахӑра татса калӑр кун пирки. Халӗ сӑмах илет Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, вӗсем пирӗн пиллӗке, улттӑне, вӗсенчен пӗри чӑн-чӑн чӑваш Тимӗр Тяпкин. Ҫеҫпӗл ячӗпе сире пурне Хисеплӗ Николай Васильевич Угаслов ӗҫӗпе паллах саламлап. Угаслов хӑйӗн ӗҫне тӑвать хӑвӑрах кураттӑр. Ҫурт тытса тӑрать, штат тытса тӑрать. Анчах та пӗччен Угаслов мӗн тума пултарать? Ҫавӑнпа тен вӑл сӑмахран Мустаева мана сенче вице-президент пулма ӗҫлеме. Ҫавӑнпа хам патран хам ятпа каласа эсӗр мана пӗлетӗр. Эпӗ ҫырусем те ҫырма пултарап, тӗрлӗ конференцисем те ирттерме пултарап. Анчах та эпӗ ачасене Туркая пӑхса паллах, чӑваш ятсем панӑ, Элпи, Тайпи. Вӗсем мана атте-анне теҫҫӗ, вӗсем ман чӑвашла калаҫаҫҫӗ, ҫавӑнпа хамшӑн хам чи малтан яваплӑ. Ҫамрӑксем те сиресене. Шел пулин те, пирӗн поколени вӑл хавшакрах пулчӗ. Тен, Ҫеҫпӗл калашле, е ют чӗлхесем ӳснӗ май чӑваш чӗлхи пӗтсе ҫухалса кайӗ, е чӑваш ҫынни, чӑваш ялӗ ҫавӑркаҫ ҫӗр ҫинче ҫухалӗ. Ҫавӑнпа сире шанчӑк. Паллах, сирӗн мӑшӑрсем пулаҫ, ачасене чӑваш ятсем парӑр, чӑвашла калаҫма вӗрентӗр. Кайран вара ыйтапӑр, садикран та шкултан та ыйтӑпӑр, анчах та хамӑрӑн пирӗн явап чи малтан. Ҫавӑнпа сирӗн ҫинче шанчӑк, эп сире шанатӑп. Сывӑ пулччӑр чӑвашсем! Тӑратӑп та шутлатӑп. Ҫеҫпӗл тетпӗр, Яковлев тетпӗр, Хусанкай тетпӗр. Вӗсем пулмасассӑн мӗнлерех пулатчӗ паян чӑваш халӑхӗ? Мӗнлерех пулатчӗ паян чӑваш культури, чӑваш литератури, чӑваш чӗлхи мӗнлерех пулатчӗ? Шухӑшламалӑх пур вӗт. Мӗн тери нумай тунӑ вӗсем пирӗн халӑхшӑн. Пуринчен ытла вӗсем пире чӑвашсене чӑваш пулма вӗрентнӗ. Халӗ сӑмах илет профессиллӗ ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Геннадий Аркадьевич Максимов тархасшӑн. Тӑванӑмӑрсем, чӑн малтанах ҫавна кӑна каласшӑн, чӑнах та халӗ пирӗншӗн чӑнах та паян. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун. Пушшех те пысӑк уяв, тӗрӗсех палӑртрӑмӑр. Тӗрӗсех палӑртрӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах эпир Ҫеҫпӗл Мишши килте кӑна аса илместпӗр. Эпир ҫак Ҫеҫпӗл Мишши палӑкӗ умӗнче хамӑрӑн ыйтусене татса пама та, хамӑрӑн ыйтусене ҫӗклеме те пултаратпӑр. Шӑпах та ҫак ыйтусене халӗ халь те кӑна каларӑмӑр эпир, вот Владимир Владимирович тӗрӗс калать, чӗлхе ыйтӑвӗ. Манса каймалла мар нихҫан та. Уйрӑмах аслӑрах ҫак ытти халӑх ҫыннисен пӗлмелле эпир калатпӑр та ҫак япала пирки. Пирӗн тӗп мул, тӗп мул, чӑвашӑн тӗп мулӗ, чӗлхе. Чӗлхе пӗтсен эпир пурте чӑвашсем пулма пӑрахатпӑр тесе чӗлхене те пӗтерме май патӑмӑр-тӑр. Халь пулса тухаҫҫӗ чӗлхе пирки, унсӑр пуҫне ҫав вӑхӑтрах унта журналсем пирки те. Халь питӗ вӑйлӑ ҫав япаласем, питӗ калаҫусем пыраҫҫӗ. Вот журналсене кайма тавраҫҫисем пирки те. Вӑл каллех литература, поэзи те унта. Ҫавӑнпа та кунта пит нумай каласшӑн мар, пӗтӗмӗшле ырӑ, лайӑх, йӗркеллӗ ҫав таврӑнмалла ҫав ӗҫ-хӗл таврӑнмалла. Мана пуҫне ҫакна калас килет, ҫак ҫумра кунта пире тӑракансем ҫамрӑксем нумай пулни савӑнтарать. Мӗншӗн эсир пуласлӑх пирӗн хыҫҫӑн ҫыракансем те, ыттисем те эсир ҫавна шута илсе вот писательсен союзӗ, ятарласа профессионал писательсен союзӗ хӑйӗн ҫумӗнче ятарлӑ канаш, ҫамрӑк литераторсен канашӗ йӗркелесшӗн. Эпир ӑна пуҫарнӑ, пуҫланӑ ҫак ӗҫе тума ҫынсене, маттур хӗрсене, маттур каччӑсене, ҫыракансене, ҫак туйӑмпа культурӑпа мала ӑнтӑлма хавхалакансене эпир пӗр ҫӗре пуҫтарасшӑн. Пӗр 50-60 ҫын пулатех пуль, кайран эпир ҫавӑнпа ятарласа пысӑк форум хӑйне евӗр тӑватпӑр. Аса илтерӗҫ Владимир Николаевич. Кунта Владимир Николаевич кунтаччӗ каларӗҫ. Астӑватӑр пӗрле кайнӑччӗ ҫӗршыва. Ҫӗршывне паллӑ тума лере кайнӑччӗ пӗр Ҫеҫпӗл Мишшине Украинӑра. Вот Владимир Николаевич унче шӑпах министр чухне ҫакӑн пек пысӑк ушкӑнпа кайрӑмӑр. Вӑл кунта килни те, ҫав вӑхӑтра ҫамрӑксемпе ҫав пек ӗҫлени те, ҫамрӑксене ҫав пек малашне хавхалантарса тӑни вӑл шӑпах апла пулсан малашлӑх, пуласлӑх пуррине пӗлтерет ӗнтӗ эпир ҫав пекех аслӑрах ҫулхисем ҫав пек тытса пыратпӑр пулсан, ҫамрӑксене малалла ӑнтӑлма хавхалантаратпӑр пулсан, пирӗн пуласлӑх пур. Пирӗн манмалла мар, пирӗн пулмалла ҫакӑн пек ҫамрӑк Ҫеҫпӗл Мишши 23-ре кӑна пулнӑ вӑл. Ҫавӑнпа та малашлӑх пирӗн пур. Тавтапуҫ уяв ячӗпе тӑванӑмӑрсем. Эпӗ малтанах каласа хӑвартӑм, кӑҫалхи ҫул пирӗншӗн паллӑ ҫул. Чӑваш халӑхӗн аслӑ поэчӗ тата ҫутта кӑлараканӗ. Хусанкай поэт кӑна мар вӑл, вӑл ҫутта кӑларакан та, вӑл Яковлевӑн ӗҫне малалла тӑсаканӗ. Ҫуралнӑранпа кӑҫал 110 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Хусанкая пӗлеҫҫӗ, Хусанкая хисеплеҫҫӗ. Паллах, Расул Гамзатовӑн, Мустай Каримӑн, Давид Кугульдиновӑн, Кайсын Кулиевӑн, вӗсем те вырӑс мар поэтсем, паллӑ поэтсем, питӗ нумай премисем, медальсем, социализмлӑ ӗҫ геройӗ ятне те илнӗ. Пирӗн Хусанкайӑн, шел пулин те, ун пек хисеплӗ, темле пысӑк чыславсем ҫук-ха. Анчах та Хусанкай никамран та кая мар, Расул Гамзатовран кая мар, Мустай Каримран кая мар. Хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Вот Раиса Васильевна, кала, Кабарда-Балкаринче пултӑмӑр, пурте Петӗр Хусанкай теҫҫӗ. Калмӑк Республикинчен Давид Кугулинов юбилей ячӗпе «Венок Давиду Кугулинова» ятлӑ кӗнеке кӑларнӑ. Кугулинова халалланӑ сӑвӑсем унта Арсений Тарковский те, Борис Слуцкийсем те, Расул Гамзатов сӑввисем те пур. Ҫав кӗнекере чи малтан Хусанкай сӑвви тӑрать. Чи малтан Хусанкай сӑвви сӑмах илет Петр Хусанкайӑн мухтавлӑ Хусанкайӑн мухтавлӑ ывӑлӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ Атнер Петрович Хусанкай. Тархасшӑн, Атнер Петрович. Ну, кӑҫал эпир икӗ пысӑк революци ҫӗршывне палӑртса Ҫак революци, ман шутпа, Ҫеҫпӗл Мишши чӑнах та революци сывлӑшӗпе хавхаланса чӑваш литературине кӗнӗ пӗртен-пӗр шӑл-чӑмӑр темелле. Вӑл революци сӑмаха яланах ҫарсан чӗрӗ сӑмахпа ҫыратчӗ. Чӗрӗлӗх вӑл наци чӗрӗлӗхӗ чи малтан тӑван чӗлхе чӗрӗлӗхӗ, наци чӗрӗлӗхӗ. Анчах халь мӗн куратпӑр эпир? Пирӗн чӑваш чӗлхи ытти наци чӗлхисен хӑрушлӑхра темелле ӗнтӗ. Вӑл ҫеҫпӗл хӑй ҫырнӑ хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗн сывлӑш йӗр, ҫӗн сывлӑш йӗр, ҫӗн вӑй пар. Халӗ хӑрушлӑхра чӗлхесем ҫавӑнпа хӑй ҫавӑн пек ҫӗнӗлле чӑваш чӗлхине ҫӗклеме пултарнӑ ҫыннӑмӑр халь ыйхӑрать пулмалла, пӗтӗмӗшне пӑхсан. Эпир ытлаймастпӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл ҫырнӑ чӑваш чӗлхи ҫӗлен сӑкки кайра ҫӗршывлӑхи пулса кӗртсен ӗмӗре, ҫӗн ӗмӗре кӗтӗмӗр, чӑваш чӗлхи пур хальлӗхе. Анчах тепӗр 5 ҫултан. Ҫеҫпӗл вилнӗренпе ҫӗршыв пулать. Ҫав чӑваш чӗлхине пытарма та кунта пӗрле пуҫтарӑнатпӑр унпа унӑн вилӗмне паллӑ тунӑччӗ. Ҫавӑн пек ан пултӑрччӗ паллах. Ҫеҫпӗл пире шухӑшлаттарать, хавхалантарать. Анчах та пирӗн те хамӑр та мӗнле пулин паллах. Ҫанталӑк ӑшӑ мар. Енчен те Ҫеҫпӗл вилнӗ кун июнӗн 15-мӗшӗнче тепӗр чух шӑрӑх пулать, тепӗр чух ӑшӑ ҫумӑр ҫӑвать, тӗрлӗрен пулать. Анчах та ҫуралнӑ кунӗнче Ҫеҫпӗл пире тӗрӗслет. Чӑнах та эпир ӑна юрататпӑр-и, чӑнах та эпир ӑна сума сӑватпӑр-и е сивӗрен йӗпе юртан хӑраса килмесӗр пытанса ларатпӑр-и килсенче, ӗҫ вырӑнӗсенче. Ҫавӑнпа та тем ҫул тӑсса яраймастпӑр. Тепӗр хут калатӑп, пирӗн делегацин халь тухса каймалла Ҫеҫпӗлӗн тӑван тӑрӑхне. Пӗтӗмлетӳ сӑмахӗ калать ҫак митинг темелле уяв кӗрекинче пирӗн юратнӑ сӑвӑҫӑмӑр, чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Эпир виҫӗм кун унпа Ҫеҫпӗл ячӗллӗ библиотекӑра шкул ачисемпе, вӑтӑрмӗш шкулта вӗренекен ачасемпе тӗл пултӑмӑр. Эп тепӗр хут куртӑм тӑван халӑх Юрий Сементере мӗн тери юратнине, мӗн тери хисепленине. Юрий Сементер! Хаклӑ тӑвансем, Ҫеҫпӗл шӑпах ҫакӑн ҫак ҫанталӑкра, ҫакӑн пек ҫанталӑкра ҫуралнӑ. Унӑн кӑмӑлӗ те шӑпах ҫавӑн пек, унӑн пуласлӑхӗ те шӑпах ҫавӑн пек. Ҫавӑ пире, хаклӑ тӑвансем, вӑй парса тӑрать, ҫав пире малалла йыхӑрать, ҫав пире ҫунатлантарать. Мухтав сире! Тавах, тавах. Камӑн питӗ ҫук сӑмах калас килет, камӑн пӗрер сӑвӑ калас килет. Тархасшӑн, кам вот Лидия Ивановнӑн пулмалла ҫакӑнта. Лидия Ивановна. Каланӑ, каланӑ. Тӑса яраймастпӑр. Сӑвӑ ҫеҫ, ага, тархасшӑн. Пурте пӗрле, пурте пӗрле Ҫеҫпӗлӗн сӑввине хастарлӑ, хытӑ пулар. Ҫӗршывӑн хастар ачисем Вут-кайӑклӑн вӗҫӗр ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Маттур! Ура! Ренат Харисов пулӗ кума пушать чечексене, чечексене акиналлӑ пулмалла. Ялан акиналлӑ 50 ҫултан пӑхса савӑнатӑп.